សួស្តីមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ឆាណែលខាតតិចណូឡូជីឆាណែលខាតតិចណូឡូជីបាទបង្កើតឡើងដើម្បីចែករំលែកព័ត៌មានយន្តចំណេះដឹងតកតងទៅនឹងរົດយន្តបាទហើយជាពិសេសហ្នឹងក៏មានព័ត៌មានផ្សេងៗតកតងបច្ចេកវិទ្យាផងដែរបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺផ្លាក់ដូរបរិយាកាសបាទអស់លោកស្រីនាងកញ្ញានិងមិត្តភក្តិទាំងអស់ម្ដងវិញមកជួបជាមួយនឹងតកតងទៅនឹង តាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកវិទ្យរថយន្តវិញម្ដងយើងដឹងហើយថាឥឡូវនេះគឺយើងចិត្តដល់ប៉ុនចូលឆ្នាំថ្មីកាន់តែគៀមែនទៅហើយបាទនៅតែបាទប៉ុនជាពេលជាបន្តកលាខែទេបាទអញ្ចឹងដើម្បីជាចំណេះដឹងមួយឬក៏ជាប្រការប្រយុទ្ធប្រយ័ត្នគេហៅថាបំរុងប្រយ័ត្នមួយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមាន ព័ត៌មានសម្រាប់ចែកចំណាយដល់អ្នកគ្នាជាពិសេសគឺមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាដែលមានរថយន្តប្រើប្រាស់ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាចូលឆ្នាំថ្មីនេះប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានកម្រោងដំណើរកំសាន្តទៅរមណីយដ្ឋានថ្មីៗសុំទោសរមណីយដ្ឋានផ្សេងៗក៏ដូចជាជួបជុំមិត្តភក្តិឬក៏ទៅស្រុកកំណើតរបស់ខ្លួនបាទនៅខេត្តឆ្ងាយៗបាទដូច្នេះដើម្បីឲ្យ ប្រព័ន្ធឬហៅថាដើម្បីឲ្យរថយន្តយើងមានសុវត្ថិភាពបាទមានសុវត្ថិភាពនៅពេលធ្វើដំណើរលោកអ្នកគួរតែត្រៀមទុកជាមុនបាទដោយយករថយន្តនោះទៅពិនិត្យមើលនៅការ៉ាសផ្សេងៗបាទឬក៏យកទៅក្រុមហ៊ុនបាទសម្រាប់លោកអ្នកដែលប្រើប្រាស់រថយន្តតូយតាលោកអ្នកអាចអញ្ជើញទៅកាន់ក្រុមហ៊ុនតូយតាសម្រាប់អ្នកដែលប្រើប្រាស់រថយន្ត Ford អាចអញ្ជើញទៅហ្វតបាទសម្រាប់អ្នកដែលប្រើប្រាស់រថយន្តម៉ាស្ដាឬក៏នីសានអញ្ជើញទៅការ៉ាសរៀងខ្លួនឬក៏ កន្លែងជួសជុលផ្សេងៗឬក៏ហៅថាយានដ្ឋានផ្សេងៗដែលនៅជិតរបស់លោកអ្នកដើម្បីត្រួតពិនិត្យរថយន្តរបស់លោកអ្នកឬក៏ធ្វើការជួសជុលកម្រោកកន្លែងដែលខូចខាតបាទកន្លែងដែលខូចខាតឲ្យបានហើយជាស្រេចបាទមុនពេលចូលឆ្នាំមកដល់យើងចេញដំណើរទៅមានសុវត្ថិភាពហើយក្នុងនោះក៏ខ្ញុំផ្ញើជាសារមួយជូនដល់លោកអ្នកដែរគឺថ្មីនៅពេលបន់ចូលឆ្នាំគឺត្រូវ ត្រៀមលក្ខណៈឲ្យហើយទាំងរថយន្តហើយនឹងការបើកបរគឺត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ដើម្បីកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ហើយមួយទៀតនេះគឺការកាត់បន្ថយនេះគឺមានសារៈសំខាន់គឺជាពិសេសគឺអ្នកធ្វើដំណើរដោយថ្មើរជើងដោយកង់ឬក៏ដោយម៉ូតូបាទអូខេអញ្ចឹងដើម្បីជាចំណេះដឹងមួយហើយនឹងការពីរថយន្តរបស់អ្នកនៅពេលដែលចេញដំណើរ នៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំជួបជាមួយនឹងចំណេះដឹងក៏ដូចជាការស្វែងយល់ខ្លះៗតកតទៅនឹងប្រព័ន្ធបញ្ចុះកម្ដៅរបស់រថយន្តបាទចង់ដឹងថាតើប្រព័ន្ធបញ្ចុះកម្ដៅរថយន្តនឹងមានអ្វីខ្លះដូច្នេះសូមបងប្អូនរីករាយទស្សនានិងស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាបាទសម្រាប់ចំណុចទី1នេះគឺតកតទៅនឹងធុងទឹកបាទភាសាអង់គ្លេសហៅថា radiator បាទធុងទឹកវាគឺជាផ្នែកមួយនៃការបញ្ចុះកម្ដៅរបស់ម៉ាស៊ីនរថយន្តផងដែរបាទ ដូច្នេះតើធុងទឹកមានន័យអ្វីបន្ថែមពីលើនឹងទៀតនោះបាទសូមជួយស្ដាប់ធុងទឹកគឺជាផ្នែកមេសំខាន់បំផុតក្នុងការបញ្ចុះកម្ដៅម៉ាស៊ីនរថយន្តដែលវាជាកន្លែងសម្រាប់ឲ្យសារធាតុបញ្ចុះកម្ដៅហូរឆ្លងកាត់និងបឺតយកកម្ដៅពីម៉ាស៊ីនរថយន្តហើយវាក៏ទទួលខ្យល់ត្រជាក់មកពីខាងក្រៅដើម្បីជួយរក្សាសីតុណ្ហភាពកុំឲ្យក្ដៅខ្លាំងលើសកម្រិតផងដែរ បើសិនជារថយន្តប្រើប្រាស់ក្នុងអាកាសធាតុត្រជាក់ធុងទឹកក៏អាចបញ្ជូនកម្ដៅពីម៉ាស៊ីនចូលមកផ្នែកខាងក្នុងរថយន្តដើម្បីឲ្យកម្ដៅផ្នែកខាងក្នុងបានឧណ្ហល្អស្អំទឹកចាប់ដើមបូមសារធាតុបញ្ចុះកម្ដៅបាទឲ្យហូរចូលធុងទឹកវិញហើយទាំងស្ដាតនឹងបញ្ជូនឲ្យកង្ហារបឹកខ្យល់ត្រជាក់វិលទៅពេលដែលសីតុណ្ហភាពចាប់ដើមឡើងក្ដៅខ្លាំងការពិតបាទមួយទោះបីជាធុងទឹករថយន្តភាគច្រើនធ្វើអំពីអាលុយមីញ៉ូម លាយផ្លាស្ទិកក៏ដោយចោះវានៅតែអាចបាទច្រេះដដែលដោយសារតែលុយមីញ៉ូមជាលោហៈហើយសារធាតុបង្ការកំណកគេហៅថា anti-freeze ដែលរលាយជាមួយទឹងទឹកបង្កើតបានជាសារធាតុបញ្ចុះកម្ដៅនោះអាចបង្កជាច្រេះនៅផ្នែកខាងក្នុងធុងទឹកបានយ៉ាងងាយដែលអាចធ្វើឲ្យមានការលេចធ្លាយចេញពីធុងទឹកបើបានបើផ្នែក ដែលប្រើផ្លាស្ទិកនោះទោះបីជាមិនមានច្រេះចាប់មែនប៉ុន្តែវាអាចបែកប្រេះតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងដូចនេះហើយ
bán chia cầm hôn và lật dồn nhìn mùi mùi này nó mọi người pra đấu liên thùng tập chính nâng đấu xa thiết bằng cho không đào cho riêng rõ đọc là mùi mới km mà chân sông bị chạy thật là những cứ xong đá được lưu tập sinh và chân tập một xuyến kì và phía đồ viên tôi ta cứ ở đâu nào dạ phía đọc của mùi mơn cổ lộ và chân của mùi đọc mơn cổ lộ cái thật đầu chào và nâng lập dân xem cứ ở xa cho lưu hàng rộng chạy khi cầm nọt ảo ấy nha và bàn tay chân phố đồ viên tôi ta cứ của mùi đọc mơn và rưu còn lưu nâng mà bàn tay có miên công hôn khá tiết bàn bạp ở trong tài mưa cầm rạch ra thiết bình cho cầm đau ở chỗ tiệp bị đói mình chạm bách đâu xa thiết bình cho cầm đau thèm nồng lại quanh hàm xuyên tiết để vừa ở thùng tức bà rính tức ốc có ai đòi xa tại tình dụ chuộc một căn thùng tức miền bà hông đôi thuyết đại vi bình quanh hàm bình chôm thùng thiên một đáy thông ca để xa cầm đau một xin ở cái đau kháng vô cầm nọt bà ta mà tệ nẹ vên chùm niên vên dù thà nẹ bà rụt dún cục rụ cua đầm tay mơ bị xa thiết bình cho cầm nào đọc dốn thật ta viêm ai thua ở làng chết là bươn còn nà hỏi nhạc cua ở nhạc chùm niên chạy mơ bà bọn thông tức ní rô bàm chứ nào mà đó rứ riêng rô bàm bay mơ lô mạc đó bà ok chân xong chùm riêp bọc ôn tha bánh hà thông tức ní cứ chìa bánh hà xong khán bà sân chìa thông tức nên ca lệch riêp vì bạch tức chân nó bê bọc ôn chìa bàn mơ vì đồng ở tất chân căn ở tất vừa ấy mà xin robot lục rập dồn robot lục nè cứ làm cầm nào hay làm cầm nào cứ chia nó che rong cả là cái này che rong cả là vừa phụ tất chân vừa ấy mà xin những miền bảy hai cái khối mà xin tạm đoạn đôi chân bằng ôn cua tạm giặt giấy chạy to từ nông thôn tất mi bà và xin chỉ miền bảy hai lịch sử lại nhà mối xong bị nhập từ chùa chùa rồi còn đâu trên mày đây là mẹ tất mà xin ấy cứ dừng đâu riêng ro bằng buồn đọc mình có lỗi chúng tôi dùng tồi ta hay xong riêng tha xong riêng tha thật tháp rồi này tất mà xin cứ bị miên côn sầm bát bà tí môi cứ bị trôi bị cho cầm đào mà xin nói bà lõ tp cắt bẩn thoi chơi bà cắt bẩn thoi chơi nó không thùng tắc nằng chứng rạm do này tắc mà xin những cái hào ta cool lên và super long light cool lên được hào là gì nữa vì trôi cắt bẩn thoi bà tí môi chơi nó không thùng tắc nó không xì láng bà cái hào nó không sầm mi nữa ai tp nó cứ trôi ai bị cho cầm đào mà xin bà thua ai mà xin nó rót bàn rồi ní cứ rạm do này ở tất bằng thùng tất cả là khu lên nâng bà khu lên in chinh bà chân cái tệ to nâng thùng tất bà lúc nãy ban sắp đạp nâng tết sản á rồi mà hỏi anh ông bia thả bây giờ này thùng tất bà là nó dân chỗ đó thì vô thùng tất với cả là radiator hose bà ta vô thùng tất miền con sản bát ở bây khá bà chân nó bia thì vô thùng tất này bay miền bánh hai cả là bà chúng tự vô thông tất chi tự vô cao su đại lưu những bóc bà đại miền một cạch thôn miền một nghĩa sầm rạp bà bình chun xa thiết bình cho cầm đáo trên châu đầu viên mà xin những thông tất đòi chọn cạch bà bồn tất tự vô thông tất cua tại u sa tôn vị nết chia viên cả lịch lý chỉ dạng hát đại viên người sưu nông cá thạc đố mình chùm này đã tràn bà chẳng xong chùm riêng tha tự vô thông tất mấy viên sầm khăn hay chỉ vật lá ngọng phí bà ẩm bóc bà lưới chỉ mùi chùa bà sát hay thôn nâng cầm đau đẹp đó cứ nghe thôn nâng cầm đau thôn nâng sầm biệt chân vật nghe bài bài tình chân lục nẹ cô tại bình đất vi và sân nhìn miền bài hà bài bài lệch riếp à xong người ta đâu chỉ bình toàn bà bị phụ ấy vi sầm bạch thiếp bà tệ tôi thân một quần gặp chồng đau đài bà châu tao đó chấm nói mối tiết cứ kẻ hào ta hít thở khó bà này thà cách trang bà cầm đào tất được om tất năng tất đào năng bà chân khi tất khó nó nguyên tôi tì thì ấy để nhầm phép mình chân thà việc chui bà cầm đào tất cứ kì pra nó tầm bọn bà tì ra thật chạy bà bàn tay bà tì cam chưa dưỡng mình sau chìa dùm khăn đi bà vô bà tì dưỡng on miên tất chạy đi chân cái hào thà hít tất khó đi cứ cái hào thà thông tất đào năng bà cái chén cái đào cái chén om tất năng tất đào năng việc chìa thông tôi mùi nè đại miên một nghe dùm rạp đo cầm đau đọc này càng không cầm dốt là vì tiên cho cầm đau ní vì sao thiết mình cho cầm đau vì vậy lòng cảm mình xin đọc dồn bà hỏi tôi vô nó không gặp quan mình cho cầm đau đọc dồn nâng hô nôm xa thiết mình cho cầm đau mình xin lòng cắt bà cái chèn cầm đau ní đôi đại vì hô lòng cắt mà xin nâng thông tật thông chân đài bà sân chê bà khi tự khó khôi nhẹ ai xung qua bàn được dạ ca lịch lý xa thiết riêu nó còn lại bà đại trương miền trồng hai tất chanh một tam mà xin được chạy năng miền thông clân xa thiết mình cho cầm đào nó không dùng
bà ca chú chú cứ à sai từ tam thanh là phiếp chặt đáy là ta vì ai đó bà khi từ kho tam còn lại ông coi kháng nóng rư rư mà xin kháng mốc bà rứ có đâm bay dọc về trình rứ có rư tạp lâu rồi những từ bà chân này khác với đâu không tạp lâu rồi bà rứ còn đâu khôn chân khi từ kho này vì miền bảy giới thì mẹ bà tì mua dùm nuôi này bà tì thì chuyện là chuyện bà ca pi ca cọ rứ còn là nghĩa kháng thì bao nhiêu cầm nào bà dùng cầm nào mình ta đời lại nó không có tiền Campuchia cứ mình đi tầm khan y tế mà có vấn đề vì miền bắc ha cứ nó về đài cái chế như bật ớt chết vì năng lực cho đào nó chỉ mùi thiệt được chuyện chẳng bị thua ơi bật thiệt được chuyện mà chỉ cho đào chẳng bị chỉ bắc ha mùi này mà chẳng có phòng bây giờ đây tôi hiện tại khó đi ok nói chung nói mối tiếc cứ chúng nói trong cõi cứ tự vô cầm đào tại tôi là hít thở khi thở khâu bà thì vô cầm đào và vì cái trái hít thở khó nữa mà tăng thì vô cầm đào cứ như thì vô cao su đã bằng hồ xa thiên mình cho cầm đào chỉnh nâng chỗ vì vì khi thở khó đã chỉ thùng tật tối mối miền một nghĩa bắt đầu cầm đào đọc này càng không lập dốn thì vô ní phía trán to cho pi mà xin rồi hồ tật trong chuyện trang bạc hành mà xin tôi này càng không lập dốn tự vô cầm đáo nên miền đồng lấy mình sao chỉ thay màn tì bẩn tay và sân chỉ nhẹ tinh một đồ trâu được xa tốc nó còn lại để miền sàn tiệm ó mình sao mình cái đáo rồi được chạy tiền mình trâu bà mình ơi trâu bình lưu thế ngay đầm bay cà phê cầm on miền bờ hóng lịch lũ lịch lý chia dịch hại bà chẳng vì lại ní vì miền giờ đã xâm khăn đấy mà muốn chấm bột và bắp quan trong đào này cứ mà ông cua tại tôi bị nát vì ở ban sập cốc thì tôi tham việc bắp qua là rập chân mà dương cứ tại tôi một sân diễn viên hà lịch triệt bà lại nam mua dương mình ban bị nát mới hay dương chia dương bạc bó tiền bằng không chất tại mình ban hay tất ốc nông thực nốt trong việc thừa ơi chiên từ đó khôi khát mà xin bao dương tiền strong tại đó bà mà xin bao lúc nè tiền strong tại đó để nét xong bây giờ tôi trái hay chiều sẽ cứ thui cả tôi bị đất nó còn về để lúc nè trên tầm nào tới ngày bà tới ngày mới được chết mà chẳng tại tôi một phần cho khẩm đáo đi cua xong chỉ muốn thằng thùng tắc lúc nè cua tại bẩn đất mới còn há còn há là mình bị một hết cứ một hết bà sẽ bọc mũm kéo ta silicon hay nâng bậc phê pra càng hà mechanic nâng bậc phê càng hà pra akisini chẳng cho bố càng hà pra bậc phê mechanic vì pra bình tiết cái hào thà sở bọc mông nâng rưu cò mà sao silicon hồ nâng chẳng bà sân dư dương của bà lâm mưa ta thu phê chẳng vì chìa con bị bát môi đá đà phư ai cao cho khổng đạo ở dưới nâng mình cục cồn để chứ này lúc nãy cô tài thua dần ná đâu với chênh mà đâu à nè đâu à khách bà đâu à một môn chênh tới chúng tôi là nâng cái đạp cái chớ và sân bật đòi nó mà sân bật đòi bà mà sân bật đòi anh chẳng thương mấy bà sân dương của bà mơ tới vì tăng đa là mỗi người và cái bật tăng biết cho nên còn mà sinh bị suy sáng tại bà thu biết thôi cao chọn đá mình bàn lò chẳng bị chiên được đó bà qua mà sinh chạy gọi là chạy bàn lò đài bà bị tiện tổng nên chẳng hai chỗ cửa hàng là kisni vẫn cứ dừng mưa từ lưa cần hàng mà về phía khác cần hàng miền pí là miền mùi mà chân hai kisni dừng mưa và sân dịp miền pí và sân dịp mùi khối còn miền bài hà này cứ cả một chỗ cầm đào mà lỗ hay thua ơi thùng tập chưa nắng tập còn thùng tấn lại cầm đáo hay mình sân chết còn miền bài hà này đối chứ nét cua tại chưa biến thư chẳng na ơi cần hàng đến đào đến pí và hay cần hàng kisni đến cứ bà miền ca vừa pí tăng và sân dịp những lạng nè ba thùng chết thom ná cứ vừa mà toán 2% chỉ cạnh đây đo cầm đau để thấu vấn cứ vấn mà toàn tiền chẳng phi toàn ổn ổn á bà ok chẳng nếu chia video mối tại xung đẹp đôi chứ chùm này đăng đo lúc nè hay xung khâm thả vòng ổn chui chơi dùm lên chùm này đăng nghĩa bàn cho là chia sẻ cứ lúc nè đại ở toàn bàn chui cho subscribe xong chui subscribe nếu khẳng cớm hay chui share video mà xung như mình phải nhà với chúng nó ai comment khẳng cớm đi video của này bà khả nạp bên này khi mà xung một chọc nè video đi hay sân khâm đã bị bỏng ổn cất thay dù thay video này lỗ xong bỏng ổn chú chạy đồng lấy những video này làm bầy chia mình nước chỉ tì tông nước chỉ tì lại bỏ lỗ nhạc bằng này bà chú khăn nhiên là video chỉ vẫn toàn tổ tiết chạy tôi tên nâng bà chạy được chìa bà cái nạp bên ích nhưng mà xong chùm điểm lý xong bỏng ổn hay
សូមជូនពរអស់លោកស្រីនាងកញ្ញាក្នុងឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីខាងមុខនេះគឺជួបប្រទះតែសុខបាទសេចក្តីចម្រើនហើយធ្វើដំណើរកំសាន្តគឺមានសុវត្ថិភាពនិងបាទសុភមង្គលផងដែរ